Koṃle joñjoñ ta kiiō nābōk ebuñ nejin ḷō in. Koṃle joñjoñ ta kiiō nābōk ebuñ nejin ḷō in. A jidiñ etale ṃan eo etaḷọk tọ eo a tọ e jidiñ etoḷọk ejab likḷọk jedaam epeim. Ṃaak kabōj lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jota wōt. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃōkaj tab paitol e jijet likiej. A in ej jeplik to wōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di in im jab euttak in im katooj ādan in, koṃ ḷak ro ej ḷak koṃ ro ej raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ipin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwiro ro pin in jikajekjek, jenoen jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk ri-kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani rej tiliē, ḷọk ej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kein āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej leptak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōт ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik na jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa im ekwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk e, ikammej wōt ḷō ekwōlej, eipiñ ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej. Eñin Alele program ebar ṃōj an lewōj mejatoto in ilo peḷaakin TUT in kiiō āinwōt ami loe. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ilo program in. Program in ekōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan management eo an Alele kab Board of Trustee im aolep ro wōj kōmij wōj jibwe pein doon im jipañ doon ilo jerbal kein an Alele in adwōj im lewōj naan in karuwainene ñan ro rej alwōj kab naan in iọkiọkwe ñan koṃ otemjej. Eḷaptata ro rej pād im lale wāween eṃṃakūt kein ioon mejatoto in kiiō. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, jekōṇaan rōjañ jabdewōt rein me eṃōj aer jitōṃanṃan iturin TV ko nejier kajjojo ilo peḷaakin TUT in ñan adwōj naaj meḷeḷe ta ko program in ej eṃṃakūt kaki ilo rainin. Jekōṇaan jiroñ koṃ bwe elōñ men ko ebwe aer naaj eṃṃan im kaetok limōum kab elōñ barāinwōt program in ear kōpooji bwe en kaṃōṇōṇōik eok kab ro jeraṃ me rej kijenmej ilo tōre in Alele ej bar pād ioon mejatoto. Ṃoktata ikōṇaan kōjeḷāik koṃ ke ainikien ri bwebwenato ro im jabōn kōnnaan ko kajjitōktok kaki eṃōj aer jino moottok kiiō im pād ioon mejatoto in ñan likḷọki kab elōñ al ko reṃṃan im piit ko rekakijoñjoñ rebarāinwōt naaj waḷọk ilo program in adwōj jọteen in rainin. Kwōnaaj jerata wōt eḷaññe kwō jāmin likatōttōt iturin TV eo nejiṃ im pojak ñan aṃ lale ṃakūtkūt kein wōj. Program in ekar kōtmāne reṃṃan bwe en bar juon alen bōk itok bwe kōj jen lali ilo iien in āinwōt ad jeḷā ke program eo mejḷọk im eñin epād ioon mejatoto in kiiō. Kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk wōnṃaanḷọk wōt jān ijin bwe jeḷā lale elōñ naan jej kwaḷọk ak jen baj lo meoḷọkin kab tokjān ṃōttan program in jaar kōpopooj tok im kōpooj ilo pojak bwe en eṃṃan ñan adwōj lale kōj jiṃor kwe kab kōm eo kōmij jerbale. Ekwe kiiō kajjioñ baj lale ṃōk eṃṃakūt in ṃoktata enaaj itok jān jebta eo an Robert Reimers Enterprises kōn juon piit eo me ejjeḷọk ad pere ḷọk wōt ñan jiddikdik ke enaaj piit eo eṃṃan aṃ lale in. Lale ṃōk. Ilo iien in kiiō ālikin adwōj kar lo Pete Kakijoñjoñ eo im RRE raar bōktok im kabwilōñ kōjwōj kake, ejjeḷọk men eo jemaroñ in ba, eḷapḷọk jān ad leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jebta kijoñjoñ in im jej ar lo im eto wōt an kabwilōñ kōjwōj ioon mejatoto kein jej lale wāween aer eṃṃakūt. Im jej kadik jeḷā bwe jebta in bōlen jebta eo ebwe an kijoñ in ke raar kaluje kōjwōj ilo Pete eo ear bwilik ṃaan program in adwōj. Ekwe ikōṇaan jiroñ koṃ kiiō ke Pete in me raar jenḷọk kake im kabwilōñ kōjwōj ñan koṃ ri-alwōj raṇ. Ejjab bar ilo juon wāween eḷaññe ejjab lo iaḷ in jake jab lo men ṇe. Im eṃōj adwōj etal eō kiiō. Ekwe, jej baj bwilōñ wōt, im kwōj baj bwilōñ wōt, ak ij bwilōñ wōt, ak jenaaj kajjioñ ṃōk itok ñan naan in kōjjeḷā ko bwe aer aorōk im rej iwōj jān program in. Ruo in kōjjeḷā epād ijin kiiō. Innām ikōṇaan jiroñ jabdewōt rein wōj me rej lale eṃṃakūt in an Alele ilo jọteen in rainin bwe kōjjeḷā kein koṃwin kab jouj im kōjparoki im kanooj lali, peḷḷọk ier, im bōki bwe en ami ak ṃweiemi. Kōjjeḷā juon, program in ej kōjjeḷāik jabdewōt armej ro rej lale ṃakūtkūt kein kiiō bwe allōñ in laḷ eo me jeḷā kake bwe ej August ālikin allōñ in. Allōñ ṇe ej aolepen jān juon raan ḷọk ñan jeṃḷọkin allōñ ṇe eṃōj an Alele in watōke bwe ej Alele month. Ak allōñ eo Alele ej lutōk. Kar jeṃaan ñe ejiṃwe adwōj meḷeḷe ekōn lutōk Alele in ilo āinwōt juon wiik. Lutōk kobban Alele. Kiiō oktak eo in ilo kōjjeḷā in rainin ak jọteen in rainin. Alele enaaj jepouk im lutōk ilowaan allōñ in August jān juon raan ḷọk ñan jeṃḷọkin. Kōn men in kōjjeḷā in ej rōjañ jabdewōt department kab group in armej kab ro ewōr itok limo ippāer ñan aer bōkitok jabdewōt wāween ko rej ḷōmṇaki me renaaj men in kaṃōṇōṇō allōñ eṇ. Ekwe.